ukurannya 80 kali 120 cm. Ini menggunakan mobil kren. Ini masih supirnya Pak Budi ya. Kali ini mobil krennya bukan yang baru ya, ini mobilnya Pak Budi. Teman-teman, kali ini kita akan melakukan penurunan unit. Ini yang terpasang sudah 3 buah ya. Ini masih ada sekitar 2 buah lagi. Ini total di sini 5 buah, 5 unit. Ini menggunakan kren yang Pak Budi. Oke, sudah terpasang semua. Tinggal unit terakhir nih yang tinggal belum terpasang. Tinggal 1 unit lagi yang belum terpasang. Semoga pas ya teman-teman. Oke, untuk arus lalu lintas macet harus menggunakan ruang parkir. Oke, berhubung unit yang satunya itu masih mengganjal, belum masuk, jadi harus dibenerin terlebih dahulu, digeser terlebih dahulu. Harus tetap hati-hati kawan. Oke, nunggu pergeseran unit semua. Nanti kita lanjut lagi. Ini tinggal satu lagi nih teman-teman, yang tinggal dipasang.
Aman, aman, aman. Oke, alhamdulillah Pak. Kurang, masih kurang. Aman. Oke, sudah terpasang semuanya. Sepertinya pas. Masuk. Udah nggak apa-apa Bang, ntar tinggal digoyang pakai linggis saja. Nggak apa-apa udah. Ntar tinggal digoyang pakai linggis saja. Alhamdulillah sudah terpasang semua, nanti tinggal diberesin menggunakan linggis. Oke, berhubung unit yang satunya itu masih mengganjal, belum masuk, jadi harus dibenerin terlebih dahulu, digeser terlebih dahulu. Harus tetap hati-hati kawan. Oke, nunggu pergeseran unit semua. Nanti kita lanjut lagi. Ini tinggal satu lagi nih teman-teman. Ini tinggal dipasang. Aman, aman, aman. Oke, alhamdulillah Pak. Kurang, masih kurang. Aman.